Helo, Dr Elin Royles yr Adran Gwleidyddiaeth Ryngwladol dwi, a dyma pam dylech chi bleidleisio yn etholiadau Senedd Ewrop heddiw. Pam pleidleisio? Mae pobl ifanc ddim yn troi allan i bleidleisio, a mae hynna'n biti a mae'n effeithio ar ganlyniadau etholiadau. Mae'n bwysig pleidleisio. Da ni wedi colli'r awch na, y teimlad oedd ffrind i fi'n deitha fi diwrnod o blaen bod o'n caru pleidleisio. Mae yna gyd-destun hanesyddol i hyn, cael yr hawl i bleidleisio, hawliau merched i bleidleisio, a'r cyd-destun rhyngwladol o ran diffyg hawl pobl o gwmpas y blid i gael pleidlais sy'n cyfri. Ond pam pleidleisio yn etholiad Senedd Ewrop yn benodol? Wel, mae'r Undeb Ewropeaidd yn cael effaith anferth ar ein bywydau ni o ddydd i ddydd. UKIP yn hawlio bod 75% o ddeddfwriaeth y Deyrnas Gyfunol yn dod o'r Undeb Ewropeaidd. Gormodiaeth yn fanna dwi'n credu, ond mae o'n cael effaith ar ystod o feysydd sy'n effeithio ar eich bywydau chi a fi bob dydd. Trafnidiaeth, yr amgylchedd, yr economi, masnach rhyngwladol, datblygiad rhyngwladol, ystod helaeth iawn o feysydd, ac yn rhan o hynna, mae'r Senedd Ewropeaidd yn fwy na siop siarad bellach. Mae o'n chwarae rhan uniongyrchol yn cyd-ddeddfu, a'r grymoedd yna wedi cynyddu ers cytundeb Lisbon. Mae rwan 20 mwy o feysydd lle mae gynno fo rôl. Mae gynno fo rymoedd yn y broses cyllidebol, penderfynu faint o arian mae be'n cael, ac mewn dal yr llywodraeth, yr grymoedd y gwladwriaethau yn atebol. Hefyd, mae'n etholiad efo pleidlais gyfrannol. Ma'ch pleidlais chi'n cyfri mwy. Defnyddiwch chi.